Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi boma limeneli pano, malipoti ena akubwera pano kuti ku Lilongwe kumene amanga vice president wathu, gavana wathu, kumene kwamuombera mkono, komanso kumeneko kuli virus, akuthira usi anthu usi kumeneko, akumenya anthu kumeneko. Kuno abwerako? Kumwera kuno zimene akuchitazo kuno abwerako? Sikuopseza iyayi, koma adziwe kuti mdziko muno tinasankha multiparty. 1993 a Muluzi ndi a Chakufwa Chihana anabweretsa muno multiparty kuti mukhale zipani zambiri, anthu akhale ndi ufulu oyankhula zakukhosi, anthu akhale ndi ufulu ojoyina chipani chimene akufuna, anthu akhale ndi ufulu opanga mabizinesi, anthu akhale ndi ufulu osegula machachi, anthu akhale ndi maufulu opanga china chilichonse. Koma lero tabwerera ku chipani chimodzi, one party system of government, imene ikubweretsa chipani cha MCP, zomwe zili zolakwika kwambiri. Koma tikufuna tisimikize pano pa msonkhano uno kuti Malawi sizabwereranso mbuyo iya, Malawi sizabwereranso mbuyo iya. Tikupita pasogolo, ndipo pasogolopo tipitirira. Mwayi wa zipani zambiri utaninso? Upitirira. Ndipo tipitirira kuyankhula mwa ufulu, tiyankhula zakukhosi zimene tili nazo. Tikudziwa kuti tili mu dziko la democracy. Sitikufuna ife zimene zikuchitika ku Mozambiki zichitike muno m'Malawi iya. Pano ku Malawi, ku Mozambiki anthu akuphedwa, ku Mozambiki anthu akumenyedwa, nyumba zikuwotchedwa. Lero mamawa mwene walero ku Mozambiki taona akuwotcha wa polisi, lero amugwira ndi kumuwotcha ku Mozambiki, zomwe muno m'Malawi sitikufuna, chifukwa tili ndi anthu amene anamenyera ufulu dziko lino pobweretsa democracy. Timawapasa ulemu kwambiri a Muluzi kuti anachita champhamvu kubweretsa muno ulamuliro wa democracy. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.